Your money or your life now. Oya. Bring the thing, no, no, no. I go blow this here for you. I mean, I dey joke. Bring your this thing, oya. Offload yourself. Offload yourself. Oya, right now, right now, right now. Go shoot person for you. I go shoot person for you. Movie for Buhari regime, abi for Tinubu regime. Everybody mad, so wetin dey talk? For when economy. Like I could have killed a lot of people. See, just use your head o.